Mienh muoz-doic, ih zanc meih mbuo kec zaangc, mv kec zaangc. Fiev mienh waac taux nyeic mienh ninh dongh zungv mv kec zaangc. Fiev mienh waac, mienh waac se kec zaangc. Hitv loz ziouc gaangv mbuoqc orv dauh seix, a'nunc haiv liuz gunv tov aav, gunv tov aav, tov haiv liuz yie ziouc buonv orv liuz meih aav. Hitv loz ziouc ninh ngaengc waac gangv tov haiv liuz, tov haiv liuz, yie ziouc buonv, yie ziouc buonv, yie ziouc buonv orv liuz meih aav, orv liuz Hitv loz hungh ziouc ninh ngaengc waac gangv. Hitv loz hungh ziouc ninh ngaengc waac ziouc ninh ngaengc waac Ninh ngaengc waac gangv. Tov haiv liuz, tov haiv liuz, yie ziouc buonv, buonv orv liuz, orv liuz meih aav. Hitv loz hungh ziouc ninh ngaengc waac, ninh, ninh ngaengc waac, ngaengc waac gangv. Tov 就是求，求牧师，我就给你牧师。Tov haiv liuz yie ziouc buonv, buonv, buonv orv liuz meih aav, 我就给你什么。Buonv 就是给。Hitv loz hungh ziouc ninh 就是你，ngaengc waac, ngaengc waac, ngaengc waac gangv. Ngaengc waac 就是也是堵住，堵住，堵住法师，就是ngaengc waac。哎，他跟老子讲ngaengc waac，老子怕他。那么他想把你吓住，他说我不怕你。Tov haiv liuz yie ziouc buonv orv liuz meih aav. Hitv loz hungh ziouc ninh ngaengc waac gangv. 有面分散几个国家，也要托付我们有面努力向上，时不待我。祝愿有面学业有成恩，走向文明进步，永享幸福平安。Haaix lai nyungc-nyungc bou haic, haaix lai bou mienh 平安。